Yo siempre creí que el amor era un refugio blindado contra el mundo. Un lugar donde Javier y yo podíamos escondernos de las miradas torcidas de Jaén. Pero esa tarde en el parque de la Alameda, cuando los motoristas nos rodearon como hienas en motos roncas, supe que el silencio no siempre protege, a veces grita más alto que cualquier puñetazo. Y en ese instante, mientras las risas se clavaban en mi piel como cuchillos romos, respondí no con palabras, sino con un gesto que les robó el aliento y me salvó el alma. Porque el verdadero coraje no se mide en gritos, sino en lo que dejas que el viento se lleve sin romperte. El sol de Jaén caía a plomo sobre el parque, filtrándose entre las hojas de los olivos centenarios que daban sombra a los bancos donde los abuelos leían el ideal y las madres vigilaban a sus niños en los columpios. Yo, Carlos, 28 años y un trabajo anodino en una oficina de seguros en el centro, caminaba de la mano de Javier, mi pareja desde hacía 2 años. Él era el opuesto perfecto a mi timidez, alto, con el pelo negro revuelto que le caía sobre los ojos verdes, y una risa que llenaba cualquier habitación como el aroma del aceite de oliva en una paella casera. Veníamos del mercado, con bolsas de naranjas y pan crujiente, planeando una noche de vino tinto y películas en su piso viejo del barrio de San Ildefonso. Mira, amor. El atardecer pinta el castillo de Santa Catalina de oro, me dijo, apretándome la mano con esa calidez que me hacía olvidar las miradas furtivas de los vecinos. Pero Jaén no era Madrid ni Barcelona. Aquí, en esta ciudad de catedrales góticas y olivares infinitos que se extendían hasta donde alcanzaba la vista, ser gay no era un orgullo desfilado en Chueca, sino un secreto que se susurraba en las tabernas del mercado de la Concordia. Mi familia, con mi padre viudo en un pueblo cercano y mi hermana mayor que fingía no notar mis amigos varones, me había enseñado a caminar con la cabeza gacha. Javier, en cambio, era de Sevilla. Con esa pasión andaluza que lo hacía desafiar las normas, besaba en público. Usaba camisas ajustadas que marcaban su pecho atlético. Y me decía, joder, Carlos, la vida es demasiado corta para esconder el corazón. Yo lo amaba por eso. Pero cada beso robado en una plaza me dejaba con el estómago en un nudo, como si esperara el trueno de una tormenta que nunca terminaba de estallar. Esa tarde, el parque bullía de vida cotidiana, un grupo de chavales pateando un balón raído, una pareja de ancianos compartiendo un termo de café, y el rumor distante de las motos que siempre merodeaban por las afueras, trayendo ese olor a gasolina quemada que se mezclaba con el jazmín en flor. Javier y yo nos sentamos en un banco bajo un olivo retorcido, cuyas raíces nudosas serpenteaban por el suelo como venas expuestas. Saqué una naranja de la bolsa y empecé a pelarla, el jugo ácido goteando entre mis dedos, mientras él me contaba anécdotas de su trabajo como profesor de historia en el instituto. Hoy un crío me preguntó si los romanos eran gays, porque Julio César tenía amantes hombres. Le dije que el amor no tiene etiquetas, pero el mundo sí. Reí. Pero en el fondo, esa risa era frágil, como el cristal de las botellas de anís que mi padre guardaba en la alacena. Entonces los oí, el rugido gutural de motores acercándose, como un enjambre de avispas enfurecidas. Eran ellos, los motoristas del Club Lobos de Jaén. Un puñado de tipos curtidos por el sol y el asfalto, con chalecos de cuero tachonado y cascos pintados con calaveras. Pasaban por el parque los fines de semana, acelerando para impresionar a las chicas en las terrazas o para marcar territorio en las calles empedradas. Javier los vio primero y murmuró, ignóralos. Son unos machotes de pacotilla.
Pero yo ya sentía el pulso acelerado. El mismo que me había acompañado desde la adolescencia. Cuando en el instituto de Martos me llamaban maricón en los pasillos y yo fingía no oír. Concentrándome en los libros de poesía que escondía bajo la cama. Se detuvieron a unos metros. 3 motos formando un semicírculo. Y el líder, un tipo fornido de unos 30. Con barba descuidada y una cicatriz en la mejilla que le daba un aire de villano de película de Almodóvar, se quitó el casco. Mirad a los tortolitos. Soltó con una risa ronca que atrajo miradas curiosas de los paseantes. Sus compinches. 2 chavales más jóvenes con tatuajes de águilas en los brazos. Se unieron al coro, venga. Besito para la cámara. Javier se tensó a mi lado. Su mano apretando la mía hasta doler. Pero yo solo podía pensar en el jugo de la naranja secándose en mi piel. Pegajoso como la vergüenza que me subía por el cuello. No era la primera vez. En Jaén. Las burlas venían en oleadas, un silbido en la plaza de las batallas. Un comentario susurrado en la cola del supermercado de Mercadona. Pero esa tarde. Algo en sus ojos, esa mezcla de diversión sádica y vacío existencial, me golpeó como un puñetazo en el estómago. Dejadnos en paz, dijo Javier. Su voz firme pero con ese acento sevillano que suavizaba las aristas. El líder escupió al suelo. Cerca de nuestras zapatillas. Y replicó, uy. Qué valiente el mariconcito andaluz. ¿Vienes a enseñarnos modales? Los otros rieron. Y uno sacó el móvil para grabar. El flash parpadeando como un ojo acusador. Me quedé helado. El corazón martilleando contra las costillas. Recordando la noche en que mi padre me encontró con un chico en el granero del pueblo, no gritó. Solo me miró con esa decepción silenciosa que pesaba más que cualquier bofetada. Corre. Carlos. Susurró Javier. Pero mis piernas no respondían. Los motoristas avanzaron. Las motos inmóviles pero vibrando con amenaza. Y el líder se inclinó hacia mí. ¿Qué pasa? ¿Princesa? ¿Te has tragado la lengua? En ese momento, el mundo se redujo a sus rostros sonrojados por el sol. El olor a cuero y sudor. Y el peso de Javier contra mi hombro. Protegiéndome como un escudo improvisado. Pero no grité. No supliqué. En cambio, me levanté despacio. Dejando caer la naranja a medio pelar al suelo. Donde rodó hasta chocar con una raíz del olivo. Miré al líder directo a los ojos, esos ojos marrones. Inyectados en sangre por la cerveza de mediodía allí. Sin una sola palabra. Extendí la mano hacia él. No para golpear. No para suplicar. Solo la abrí. Palma arriba. En un gesto que flotaba en el aire caliente como una oferta de paz o un desafío mudo. El parque se quedó en silencio, hasta los pájaros parecieron callar. ¿Él parpadeó? Confundido. Y por un segundo. Vi el titubeo en su mandíbula tensa. ¿Qué coño era esto? Javier contuvo la respiración a mi lado. Y los compinches bajaron el móvil. El flash olvidado. Entonces, sin romper el contacto visual, recogí la naranja del suelo, esa pulpa sangrante, manchada de tierra, y la coloqué en su palma abierta. No dije nada. Solo la dejé allí. Pesada y pegajosa. Mientras el jugo goteaba entre sus dedos callosos. Era un gesto absurdo. Poético en su crudeza. Toma mi vergüenza. Mi miedo. Mi fruta a medio comer. Y haz con ella lo que quieras. Pero en ese silencio,
Les devolví el espejo de su propia brutalidad, forzándolos a mirarse en el reflejo de mi quietud. El líder miró la naranja. Luego a mí. Y algo se quebró en su expresión, no rabia, sino una grieta de incomodidad humana. Como si por primera vez viera al hombre detrás del chiste. Los motoristas se miraron entre sí. El rugido de las motos apagándose en murmullos. Uno de los jóvenes masculló: vamos. Tío. Déjalo. Y el líder, con la cara enrojecida no ya por diversión sino por algo más profundo, tiró la naranja al suelo y se puso el casco. Sois unos putos raros. Gruñó. Pero su voz carecía de filo. Arrancaron. El humo de los escapes elevándose como una cortina. Y se alejaron por el camino de grava, dejando un eco que se disipó en el viento seco de la sierra. Javier me abrazó entonces. Temblando: Dios. Carlos. ¿Qué has hecho? Podrían haberte. Pero yo solo podía sentir el pulso calmándose. El sol calentándome la nuca como una bendición tardía. No había ganado una batalla, solo había sobrevivido a una. Recordándome que el silencio, en Jaén, podía ser un arma más afilada que cualquier grito. De vuelta en el piso de Javier, con las bolsas del mercado olvidadas en la cocina y el olor a naranja impregnando el aire, me derrumbé en el sofá de cuero raído que habíamos comprado en un rastro de Úbeda. Él preparaba un café solo, fuerte como el que tomaba su abuela en las ferias de abril. Y me observaba de reojo, con esa preocupación que le arrugaba la frente como un mapa de la Sierra Morena. Háblame, Carlos. Ese gesto fue como si les hubieras dado tu alma en bandeja. Me reí. Una risa seca que sonó a vidrio roto. Y me pasé las manos por el pelo corto, empapado en sudor. ¿Cómo explicarle que no era valentía, sino pánico paralizado? Que en ese parque, bajo los olivos que habían visto siglos de conquistas y exilios, me vi a mí mismo como un eco de todos los hombres que Jaén había silenciado, los moriscos expulsados, los republicanos fusilados al amanecer, los amantes ocultos en las sombras de la catedral. Le conté, entre sorbos de café amargo, sobre mi infancia en el pueblo de Bejíjar, a 20 kilómetros de Jaén capital, donde el olivar era rey y mi padre, un jornalero viudo con manos como raíces secas, me enseñó a podar los árboles antes que a besar a un chico. Mi madre había muerto cuando yo tenía 10. De un cáncer que se comió su risa como la filoxera devora las vides. Y desde entonces, el duelo de mi padre se convirtió en una armadura de silencio. Los hombres no lloran, Carlos, me decía, mientras afilaba la hoz bajo la luna llena. En el instituto, cuando empecé a notar que los cuerpos de mis compañeros me removían por dentro, el sudor en el cuello de Pedro durante el partido de fútbol, la curva de los hombros de Miguel en la ducha, aprendí a enterrar esos sentimientos como semillas prohibidas. Jaén, con su devoción a la Virgen de la Capilla y sus procesiones de Semana Santa donde los nazarenos encapuchados marchaban en filas mudas, me enseñó que el deseo era un pecado que se confesaba en susurros. No se vivía a voces. Javier se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía, y me tomó la mano. Sus dedos, largos y manchados de tiza del instituto, trazaban círculos en mi palma, como si pudiera borrar las huellas de la naranja. Él había llegado a Jaén huyendo de una familia sevillana demasiado ruidosa, padres feriantes que vendían churros en la feria de abril, hermanos que lo pinchaban por su suavidad. Y encontró en mí un ancla quieta.
Yo no soporto el silencio, confesó una vez. Durante una noche de tormenta cuando el trueno retumbaba contra las paredes encaladas de su piso. En Sevilla. Todo se grita, el flamenco. Las broncas. El sexo. Pero tú. Tú eres como este olivo. Retorcido pero firme. Lo besé entonces, probando el salitre de sus labios. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotros dos, envueltos en sábanas que olían a lavanda del Mercadona. Pero el parque no era un incidente aislado, era el hilo que deshacía el tapiz de mi vida. Al día siguiente, en la oficina de seguros, donde procesaba pólizas bajo fluorescentes que zumbaban como moscardones, noté las miradas. Mi compañera Rosa, con su permanente teñida de rubio y crucifijo al cuello, me sirvió el café con una sonrisa torcida. ¿Todo bien anoche? ¿Carlos? Te vi en el parque con tu amigo. Jaén era así, una red de chismes tejida en las colas del panadero, donde un beso robado se convertía en cotilleo para la cena. Intenté reírme. Decir que sí. Que todo estaba normal. Pero el nudo en la garganta me ahogaba. Javier me mandó un mensaje al mediodía: ¿cena en la Pepa? Olvidemos a esos cabrones. Asentí. Pero en el fondo, el gesto de la naranja me había dejado un vacío. ¿Había sido coraje o cobardía disfrazada? Esa noche, en la taberna La Pepa, un antro con azulejos sevillanos y jamón colgando del techo como trofeos, nos sentamos en una mesa pegajosa, compartiendo una ración de patatas bravas que picaban como el remordimiento. Javier pedía vino de la tierra, un mencía robusto que te calentaba las venas. Y me contaba planes: deberíamos ir a Granada. Amor. Bailar en el Sacromonte. Sin que nadie nos joda. Yo asentía. Pero mi mente vagaba al líder de los motoristas, a esa grieta en su armadura. ¿Quién era él? ¿Un padre de familia que descargaba frustraciones en el asfalto? ¿Un hijo de Jaén que, como yo, había aprendido a odiar lo diferente para no odiarse a sí mismo? El vino aflojaba mi lengua. Y le confesé a Javier: a veces pienso que si no fuera gay, todo sería más fácil. Podría podar olivos con mi padre sin que sus ojos me juzguen. Él se enfureció. Como solo los andaluces saben, golpeó la mesa con el puño, haciendo tintinear los vasos. Joder. Carlos. ¿Eso es lo que piensas? ¿Que el problema eres tú? ¿No ellos? Sus ojos verdes llameaban bajo las luces tenues. Y por un segundo, vi en él al Javier que había conocido en una manifestación LGTB en Córdoba, el que portaba una bandera arcoíris y gritaba consignas hasta quedarse ronco. Pero yo, el jaenero de pura cepa, era el contrapunto, el que prefería la discreción al escándalo, el aceite puro al aceite con especias. No es eso, murmuré. Es solo cansancio. Pagamos y salimos a la noche estrellada. El aire fresco de diciembre trayendo el aroma de chimeneas lejanas. Caminamos en silencio por las calles empedradas del casco antiguo, pasando por la fuente de la Plaza de la Constitución, donde el agua murmuraba secretos antiguos. En casa, el sexo fue urgente. Como una catarsis, sus manos explorando mi cuerpo con la urgencia de quien teme perderlo. Mis gemidos ahogados en la almohada para no despertar a los vecinos. Después, tendidos en la oscuridad, Javier susurró: prométeme que no te callarás la próxima vez. Le prometí. Pero en mi pecho
El silencio de la naranja aún resonaba. Un eco que me recordaba que en Jaén las palabras podían ser puñales. Pero el gesto. Un escudo invisible. Los días siguientes fueron un goteo de normalidad fracturada. En el trabajo. Las pólizas se acumulaban como deudas emocionales, procesaba accidentes de tráfico. Robos en olivares. Muertes prematuras que me hacían pensar en lo frágil de todo. Mi hermana Carmen me llamó una tarde. Su voz aguda desde el pueblo: papá pregunta por ti. Dice que vengas a comer el domingo. Pero sin. Ya sabes. Rarezas. Traducción: sin Javier. Asentí al teléfono, sintiendo el peso de la sangre que nos unía y nos ahogaba. Javier. Meanwhile. Preparaba clases sobre la guerra civil, contándome historias de amores prohibidos en las trincheras. Como si quisiera recordarme que la historia estaba de nuestro lado. Pero el parque había plantado una semilla. Una mañana, caminando solo por la Alameda, Javier tenía exámenes. Vi a uno de los motoristas jóvenes. El del tatuaje de águila. Sentado en un banco. Fumando un cigarro con la mirada perdida en el horizonte de la sierra. Nuestros ojos se cruzaron. Y por un instante. Esperé el insulto. En cambio. Bajó la vista. Apagó el cigarro contra el suelo y se marchó sin decir nada. Ese silencio mutuo me dejó temblando. ¿Había sido mi gesto un puente o una brecha? Esa noche. Se lo conté a Javier. Y él sonrió por primera vez en días. ¿Ves? Tu silencio les jodió más que un puñetazo. Tal vez tenía razón. Tal vez. En esta ciudad de olivos y catedrales. El verdadero drama no estaba en las burlas, sino en lo que no se dice. La presión se acumulaba como la niebla en los valles de la Sierra Sur. Invisible pero sofocante. Mi padre insistió en la comida dominical. Y cedí. Dejando a Javier en el piso con una excusa de asuntos familiares. El viaje en bus desde Jaén hasta Bejíjar era un ritual amargo, 30 minutos de curvas polvorientas. Pasando por cortijos abandonados donde las cigüeñas anidaban en techos hundidos. Y yo repasando mentalmente las mentiras que me salvaban. Trabajo mucho. Estoy bien solo. Sí. Papá. Encontraré una chica como Dios manda. Al bajar en la parada polvorienta. El aire olía a tierra removida y a pan recién horneado de la tahona de la plaza, donde mi hermana Carmen regentaba el negocio familiar. La casa era la misma de siempre, paredes encaladas con grietas como venas varicosas. El altar a la Virgen con velas eternas. Y mi padre en la cocina, removiendo un cocido con una cuchara de madera que había pertenecido a su abuelo. 65 años. Encorvado por décadas doblado sobre los olivos. Con ojos grises que miraban el mundo como si esperara siempre lo peor. Hijo. Me saludó con un abrazo seco. Su bigote raspando mi mejilla como alambre de espino. Carmen apareció con su marido. Un tractorista fornido llamado Manolo. Y sus dos niños revoloteando como polillas. Tío Carlos. Gritaron. Y por un segundo. El calor familiar me ablandó el corazón. Pero bajo la mesa. Mientras devorábamos el cocido, garbanzos hinchados. Chorizo picante que quemaba la lengua. Las preguntas cayeron como piedras. ¿Y esa novia tuya? Soltó Carmen. Sirviéndome más vino de la bota familiar. Mi padre carraspeó. Fingiendo interés en el plato. Mentí. Como siempre, no hay nadie. Hermana.
El trabajo. Manolo rió. Palmeando mi espalda, venga. Hombre. En Jaén hay mujeres de sobra. No seas como esos maricones de la tele. La palabra cayó como un hueso de aceituna en el silencio. Y sentí el rubor subiendo por mi cuello. Mi padre no dijo nada. Solo vertió más vino en su vaso. El líquido tinto reflejando la luz mortecina de la bombilla. Carmen cambió de tema. Hablando de la cosecha, este año los olivos dan oro líquido. Pero los precios nos matan. Pero el daño estaba hecho. Me excusé después del postre. Un flan casero que se pegaba al paladar como culpa. Y salí al patio. Donde el pozo antiguo murmuraba con el viento. Allí. Fumando un cigarro robado del paquete de Manolo. Recordé la primera vez que besé a un chico, en una verbena de pueblo. Bajo las luces parpadeantes de las casetas. Con 17 años y el corazón desbocado. Se llamaba Raúl. Un primo lejano de Linares. Y su boca sabía a chicle de fresa y a rebeldía. Duró una noche. Pero el secreto me carcomió años. Hasta que lo confesé a un sacerdote en la parroquia de Bejíjar. Quien me impuso 100 avemarías y una penitencia de silencio. Jaén. Con su fe católica arraigada como las raíces de los olivos. No perdonaba fácilmente. Volví adentro. Besé la mejilla arrugada de mi padre, vuelve pronto. Hijo. Y subí al bus con el estómago revuelto. El cocido convirtiéndose en plomo. Javier me esperaba con una cena improvisada, ensalada de tomate con mozzarella y albahaca del balcón. Regada con cerveza fría. Cuéntame. Exigió. Y lo hice. Las palabras saliendo en un torrente, el insulto de Manolo. El silencio de mi padre. La asfixia de las expectativas. Él me abrazó. Su pecho ancho contra el mío. Y murmuró, tu familia te quiere. Pero no te ve. Déjalos. Carlos. Somos nosotros los que importamos. Hicimos el amor esa noche con ternura. Sus besos trazando mapas en mi piel. Pero al amanecer. El sueño me trajo pesadillas, motoristas con cruces tatuadas. Olivos sangrando aceite negro. Y yo. Mudo. Ofreciendo naranjas a fantasmas. La semana trajo más grietas. En el instituto. Javier tuvo una bronca con un padre de alumno, un agricultor conservador que se quejó de que enseñaba mariconadas en clase de historia. El director me dio. Pero Javier llegó a casa furioso. Tirando la cartera contra la pared, esos hijos de puta. Quieren que mienta a los chavales sobre el pasado. Intenté calmarlo. Pero su rabia me contagió. Un fuego que lamía mis bordes. ¿Fuera? Jaén seguía su ritmo, las campanas de la catedral tañendo las horas. Los vendedores ambulantes ofreciendo miel de la sierra en el mercado. Y yo. Caminando por las calles con la cabeza baja. Evitando las miradas que ahora me parecían todas acusadoras. Una tarde. Solo en el parque, buscando la paz de los olivos. Vi al líder de los motoristas otra vez. Estaba solo. Apoyado en su moto. Mirando un móvil con expresión ceñuda. Dudé. Pero el gesto de la naranja me impulsó, me acerqué. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Oye. Dije. Mi voz un hilo. Él levantó la vista. Tenso. Pero no huyó. ¿Qué quieres? ¿Tío? Tragué saliva, aquella naranja. No era para humillarte.
Era para decir que todos sangramos lo mismo. Se quedó quieto. El viento agitando su chaleco. Y por un segundo vi vulnerabilidad en su cicatriz. Mi hermano es como vosotros. Se fue a Madrid porque aquí. Joder. Aquí se muere el alma. No dijo más. Se montó en la moto y arrancó, dejando un rastro de polvo. Ese encuentro me dejó temblando, aliado o trampa. Pero en el fondo sentía una grieta en mi armadura. Una luz filtrándose. Javier. Al enterarse, me besó con urgencia. Estás cambiando. Amor. No te calles más. Pero el cambio dolía. Como la poda de un olivo, cortaba para crecer. Pero sangraba. Esa noche soñé con mi padre ofreciéndome una naranja manchada de aceite. Y desperté con lágrimas, sabiendo que el silencio familiar era el verdadero veneno. Los domingos siguientes evité vejijar, alegando turnos extras en la oficina. En cambio, Javier y yo explorábamos Jaén de noche, subíamos al Cerro del Cabezo, donde las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas. Y hablábamos de futuro, un piso propio. Tal vez un viaje a la Costa del Sol. Pero el pasado acechaba. Carmen me mandó un mensaje: papá está mal. Viene al médico. Ven. El miedo me atenazó. ¿Otro cáncer? Corrí al Hospital San Juan de la Cruz, donde el olor a desinfectante me revolvió el estómago. Mi padre, en una camilla, pálido como la cal de las paredes, me tomó la mano. Cáncer de pulmón. Hijo. Fumar esos puros. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez no las escondí. Te quiero, papá. Sollocé. Y él, con voz ronca, murmuró: yo también. Aunque no sepa cómo decírtelo. Javier vino esa noche. Y nos quedamos en la sala de espera, bebiendo café de máquina que sabía a cartón. Dile la verdad. Me urgió. Sacudí la cabeza: no ahora. No cuando está roto. Pero el secreto pesaba como una cosecha fallida. Y en el trayecto de vuelta, bajo la luna que bañaba los olivares en plata, juré que el silencio no me ganaría del todo. El diagnóstico de mi padre fue un terremoto silencioso, agrietando los cimientos de mi rutina. Jaén, con su ritmo pausado de siestas y misas vespertinas, parecía burlarse de nuestra prisa, mientras yo corría entre la oficina y el hospital. Los olivos seguían su ciclo eterno, brotando hojas verdes contra el cielo azul implacable. Javier se convirtió en mi pilar, trayendo tuppers de gazpacho casero al hospital y sosteniéndome la mano en los pasillos fríos, donde el eco de toses y ruedas de camillas sonaba como un requiem anticipado. Él te necesita entero, Carlos, me decía, sus ojos verdes reflejando mi agotamiento. Pero entero era una ilusión, por dentro. Me desmoronaba como un cortijo en ruinas. Las visitas se volvieron rituales de contención. Mi padre, conectado a tubos que serpenteaban como raíces invertidas, hablaba poco del olivar que Manolo cuidaba, de la cosecha que se avecinaba, de cómo la Virgen lo protegería. Yo asentía, pelando naranjas en la mesita auxiliar, un hábito nervioso que traía el jugo ácido al aire estéril. Y evitaba mencionar a Javier. Una vez, al verlo entrar con flores del mercado, mi padre frunció el ceño:
¿Quién es ese? Un amigo del trabajo. Mentí. Y el silencio que siguió fue más pesado que el oxígeno en la habitación. Javier esperó fuera, fumando en el jardín del hospital, donde las palmeras susurraban con el viento de levante. Carmen me acorraló una tarde en el pasillo. Ese, amigo, tuyo. Es lo que creo. Su voz era un susurro afilado. Ojos marrones clavados en mí como espinas. Negué con la cabeza. El corazón en la garganta, no seas tonta. Hermana. Ella suspiró, tocándome el brazo. Papá no es tonto. Carlos. Y yo tampoco. Solo. No lo mates de pena ahora. Sus palabras me cortaron, recordándome que en familias como la nuestra, el amor era un lujo condicional, atado a tradiciones que olían a romero y a aceite virgen. Salí al jardín, donde Javier me esperaba con un abrazo que olía a jabón y a tabaco. Déjala. Vendrá el momento. Pero el momento se demoraba. Y el estrés me consumía. En la oficina. Cometí errores tontos, una póliza mal calculada que enfureció a un cliente. Y Rosa chismorreó, pobre Carlos. Con el padre enfermo y encima con líos de faldas. Reprimí la réplica, saliendo a la calle para un café en la Plaza de las Batallas, donde las fuentes borboteaban indiferentes. Allí, por casualidad, vi al líder de los motoristas. Se llamaba Miguel. Lo supe después en una terraza cercana, solo con una caña de cerveza. Dudé. Pero el destino de Jaén es estrecho. Me acerqué. ¿Otra naranja? Bromeó, sorprendiéndome con una sonrisa torcida. Nos sentamos. Y hablamos de olivos. De motos. De hermanos perdidos en ciudades grandes. Mi Raúl se fue porque no podía respirar aquí, confesó. Y por primera vez vi al hombre bajo la armadura, un viudo reciente, descargando rabia en el asfalto para no derrumbarse. Ese encuentro fue un bálsamo inesperado. Le conté de mi padre. Y él asintió. La muerte nos jode a todos. Pero no dejes que te robe la voz. Volví a la oficina con una ligereza frágil. Pero el alivio duró poco. Esa noche, Javier y yo discutimos por primera vez. Él quería que confrontara a mi familia. Yo temía perderlos. Eres un mártir, Carlos. Te estás matando por gente que no te ve. Gritó. Y sus palabras me golpearon como el viento de la sierra. Me fui al parque. Solo. Sentándome bajo el mismo olivo, donde la luna pintaba sombras alargadas. Lágrimas calientes rodaron. Y en ese llanto mudo, admití la verdad. Amaba a Javier. Pero el miedo a Jaén me ataba como cadenas de oliva. Los días se fundieron en quimioterapia y esperas eternas. Mi padre adelgazaba, su piel tornándose pergamino. Y en una visita, me pidió: si me muero, cuida el olivar. Y sé feliz, hijo. Su voz quebrada me rompió. Y casi confieso todo. Pero Carmen entró, cambiando el tema a facturas médicas. Javier, exhausto, empezó a distanciarse. Clases hasta tarde. Noches en el gimnasio. Necesito espacio, murmuró una mañana. Y el pánico me invadió como una helada prematura. Intenté retenerlo con cenas románticas, paella valenciana que cociné torpemente.
Vino de rueda fresco. Pero el sexo se volvió mecánico. Sus ojos ausentes como el horizonte de la llanura. Entonces, el Vic ACH me estalló en lo cotidiano. Una mañana en el hospital. Mi padre me encontró revisando mensajes de Javier. Te echo de menos, que me calentó el pecho. ¿Es él? ¿Tú? ¿Pareja? Preguntó. Su voz un hilo. El mundo se detuvo, el pitido de los monitores. El olor a yodo. Todo congelado. Negué. Balbuceando excusas. Pero sus ojos, esos ojos grises que me habían visto nacer, se llenaron de lágrimas. No mientas. Carlos. Te he visto sufrir desde niño. Si es amor. ¿Por qué lo escondes? Sollozó entonces. Un sonido gutural que me destrozó. Y yo. Arrodillado junto a la cama. Confesé todo, los besos robados. El terror al rechazo. La naranja en el parque como símbolo de mi silencio roto. Él me abrazó. Débil pero firme, perdóname. Hijo. Fui un cobarde. Lloramos juntos. El cuarto impregnado de sal y de aceite imaginario. Y por primera vez. Sentí que Jaén cedía un poco, no era perdón total. Pero era un comienzo. Salí flotando. Llamando a Javier, ven al hospital. Todo ha cambiado. Pero su teléfono sonaba en vacío. Y el pánico regresó, ¿había llegado demasiado tarde? El silencio de Javier fue el verdadero turning point. Un abismo que se abrió bajo mis pies como una sima en la sierra de Cazorla. Corrí a su piso. El sol de mediodía quemando el asfalto de las calles del centro. Donde los turistas fotografiaban la catedral como si Jaén fuera un decorado de postal. Golpeé la puerta hasta que abrió. Despeinado y con ojos enrojecidos por el insomnio. Se acabó. Carlos. Dijo. Su voz ronca como grava. ¿Qué? No. Espera. Pero él ya había empaquetado mis cosas, camisas dobladas en una bolsa del Mercadona. El cepillo de dientes envuelto en papel. Y las dejó en el umbral como un veredicto. Tu familia. Tu miedo. Me está matando. No puedo ser tu secreto eterno. Sus palabras me barrieron como un vendaval de levante, recordé las noches en que me acurrucaba contra su pecho. Escuchando su corazón latir como un tambor flamenco. ¿Y cómo? Incluso entonces. Parte de mí vigilaba la puerta por si alguien irrumpía. Anoche hablé con tu padre. Intenté. Pero él sacudió la cabeza, demasiado tarde. Necesito a alguien que luche por mí. No que se esconda. Cerró la puerta. El clic del cerrojo como un disparo en la quietud. Y me quedé allí. En el pasillo estrecho con olor a ajo frito de los vecinos. Sintiendo el mundo desmoronarse. Lágrimas calientes brotaron. Y por primera vez. No las contuve, sollocé contra la pared. El eco resonando como un lamento en las entrañas de Jaén. Caminé sin rumbo por las calles. Pasando por la plaza de la Constitución donde las fuentes murmuraban indiferentes. Y acabé en el parque de la Alameda. Ese escenario de mi gesto con la naranja. Me senté bajo el olivo. Las raíces abrazando mis tobillos como anclas. Y el dolor me invadió en olas, primero el shock. Un vacío que me dejó sordo al bullicio de los niños en los columpios, luego la rabia. Un fuego que me hacía apretar los puños hasta que las uñas se clavaban en las palmas, finalmente. La parálisis. Un entumecimiento que me hacía sentir como un olivo podado en exceso.
expuesto al viento sin hojas para protegerse. ¿Cómo había llegado aquí? Amaba a Javier con la ferocidad de quien ha bebido de oasis en el desierto. Pero mi silencio lo había ahogado. El teléfono vibró. Carmen. Papá empeora. Ven ya. El hospital era un laberinto de luces fluorescentes y caras exhaustas. Y al entrar en la habitación, vi a mi padre luchando por respirar. El oxígeno silbando como un viento traidor. Hijo. Jadeó. Y tomé su mano. Huesuda y fría. Javier se fue. Confesé. La voz quebrada. Él apretó mis dedos, vea por él. El amor no espera cosechas. Sus palabras. Débiles pero certeras. Me impulsaron, salí corriendo. Llamando a Javier una y otra vez. Pero solo la voz robótica del buzón respondía. Pasé por su instituto. Donde una clase terminaba y los chavales salían en tropel, el director me dijo, se ha tomado la tarde libre. Algo de personal. Desesperado. Fui a la Pepa. Nuestra taberna. Pero no estaba. Pregunté al camarero. Un gitano con pendientes de oro, lo vi con un tipo. Moreno. De fuera. El celos me apuñaló. Pero lo reprimí, no era posesión. Era pérdida. Regresé al hospital al anochecer. ¿Exhausto? Y mi padre me miró con ojos vidriosos, no llores por mí. Vive. Esa noche. Velé su sueño inducido. El pitido del monitor marcando el ritmo de mi propio corazón roto. Al amanecer. El médico entró, se ha estabilizado. Pero necesita descanso. Salí al jardín. Fumando un cigarro bajo las palmeras. Y llamé a Miguel. El motorista. Necesito consejo. Dije. Y él accedió a vernos en el parque. Allí. Bajo el mismo olivo. Miguel llegó en su moto. El rugido apagándose como un suspiro. Amor jodido. Adivinó. Ofreciéndome una cerveza tibia de su alforja. Le conté todo, la confesión a mi padre. La huida de Javier. Mi parálisis. Él asintió. Mirando la sierra, yo perdí a mi mujer por lo mismo. Silencios que matan. Pero tú. Con esa naranja. Mostraste huevos. Usa eso ahora. Sus palabras me avivaron una chispa, no era el fin. Era el fondo. Regresé al piso de Javier esa tarde. Pero la puerta estaba entreabierta. Y dentro. Encontré una nota, me voy a Sevilla unos días. Piensa en nosotros. Te amo. Pero no así. Lágrimas frescas cayeron sobre el papel. Borrando la tinta. Y me derrumbé en el suelo. El olor a lavanda y tabaco impregnando el aire como un fantasma. Días de limbo siguieron, visitas al hospital donde mi padre mejoraba lentamente. Charlas con Carmen que rozaban la verdad, si es él. Tráelo. Papá lo acepta. Y noches en mi antiguo piso compartido en el barrio de la Merced. Donde el ruido de los bares me mantenía despierto. Intenté trabajar. Pero las pólizas se difuminaban en mi visión borrosa. Rosa me miró con lástima. Tómate unos días. Chaval. Jaén. Con su sol implacable. Parecía conspirar, en el mercado. Vi parejas heterosexuales besándose sin miedo. Y el contraste me ahogaba. Llamé a Raúl.
Mi primer beso. Ahora en Madrid, ven a Jaén si puedes. Me dijo. Pero su voz era un eco lejano. El punto más bajo llegó una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba las ventanas como un amante rechazado. Solo en el piso. Bebí vino hasta el mareo. Recordando el cuerpo de Javier sobre el mío. Sus susurros en la oscuridad. El alcohol aflojó las cadenas. Y grité un alarido primal que rompió el silencio. Golpeando la pared hasta sangrar los nudillos. Al amanecer. Con la cabeza latiendo y el piso patas arriba. Me miré en el espejo roto, ojos hundidos. Barba de 3 días. Un hombre al límite. Pero en ese reflejo fracturado. Vi también al Carlos del parque, el que ofrecía naranjas en silencio. ¿Basta? Murmuré. Era hora de romper el hechizo. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de Jaén, sino un enfrentamiento quieto, cargado de la electricidad de una tormenta contenida. Decidí ir a Sevilla, al corazón andaluz de Javier, donde el Guadalquivir serpenteaba como una vena abierta bajo puentes de hierro forjado. Compré un billete de AVE en la estación de Jaén. El tren zumbando como un pulso acelerado. Y durante el trayecto. Repasé mentalmente lo que diría, no súplicas. No promesas vacías. Sino la verdad desnuda. Como un olivo deshojado. Mi padre. Estabilizado. Me había dado su bendición con una palmada débil, ve. Hijo. Y tráelo a comer paella. Carmen. Sorprendentemente. Añadió, sé valiente por una vez. Sevilla me golpeó con su bullicio, el aroma a azahar y a frituras en las calles del Arenal. El repique de campanas de la Giralda. Las risas de feriantes que montaban casetas para la feria inminente. Pregunté en el instituto donde enseñaba Javier un amigo suyo, un profesor de mates con acento gaditano. Y me dio la dirección de su familia, un piso en Triana. Cerca del río. Donde los patios floridos colgaban de geranios rojos como banderas de pasión. Llegué al atardecer. El sol tiñendo el agua de oro líquido. Y golpeé la puerta de madera tallada. Su madre abrió. Una mujer robusta con delantal manchado de harina. ¿Carlos? Javier está en el patio. Subiendo la maleta. El patio era un oasis de macetas y azulejos pintados. Con un limonero cargado de frutos amarillos que goteaban savia pegajosa. Javier estaba allí. Doblando camisas en una maleta abierta. Su espalda tensa bajo una camiseta blanca que marcaba los músculos de sus hombros. Se volvió. Pálido, ¿tú? ¿Qué haces aquí? No respondí con palabras, en cambio. Crucé el patio en 3 zancadas y lo abracé. ¿Fuerte? Hundiendo la cara en su cuello donde olía a jabón de Marsella y a hogar. Él se resistió un segundo. Luego cedió. Sus brazos rodeándome como raíces entrelazadas. ¿Te fuiste? Murmuré contra su piel. ¿Y tú me dejaste ir? Replicó. Pero su voz temblaba. Nos sentamos en un banco de azulejos. El limonero susurrando con la brisa. Y hablé, no grité. No supliqué. Solo desgrané el alma como granos de arroz en una paella. Le conté del hospital. De la confesión a mi padre que nos había unido en lágrimas, de Miguel el motorista. Cuya vulnerabilidad me había enseñado que el enemigo a veces es un espejo, de las noches solo. Donde el silencio me había forzado a mirarme, fui un cobarde. Javier. Escondí nuestro amor como un pecado. Porque Jaén me enseñó que el deseo es una carga.
Pero ya no. Mi padre lo sabe. Carmen lo acepta. ¿Y yo? Yo elijo gritártelo, te amo. Y no me callaré más. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Saladas como el Guadalquivir. Y él las enjugó con los pulgares. Sus ojos verdes nublados, joder. Carlos. Me asustaste. Pensé que nunca llegarías. No hubo reconciliación grandiosa. Solo un beso lento bajo el limonero. Sus labios probando a limón y a redención. Mientras su madre nos observaba desde la ventana con una sonrisa discreta. Vuelve conmigo. Susurré. Él asintió, pero en Jaén. Todo al aire. Nada de secretos. Sellamos el pacto con promesas susurradas, una vida abierta. Visitas a Bejíjar con mi padre. Clases de historia donde Javier contaría nuestras historias sin filtros. Esa noche. Dormimos en su antigua habitación. Entre pósters de flamenco y libros de Lorca. Haciendo el amor con la urgencia de quien recupera un tesoro perdido. Al amanecer. El ave nos llevó de vuelta. Sus manos en las mías todo el trayecto. El paisaje andaluz desfilando como un borrón de olivos y sierras. De regreso en Jaén. El mundo había cambiado sutilmente, el sol parecía más brillante en la Alameda. Los olivos más acogedores. Llevé a Javier al hospital. Y mi padre. Incorporado en la cama con una sonrisa frágil. Le tomó la mano, bienvenido. Hijo. Prueba el cocido de Carmen. Rimos. Un sonido que llenó la habitación como luz filtrada por vidrieras. Y por primera vez. Sentí que la familia se expandía. No se contraía. Miguel nos vio en el parque días después. Y levantó el pulgar desde su moto, bien jugado. Tíos. Jaén. Con su crudeza. Empezaba a ceder, no era utopía. Pero era progreso. La curación fue un proceso lento. Como la fermentación del vino en las bodegas de la sierra. Donde el mosto reposa en tinajas de roble hasta ganar cuerpo y profundidad. Mi padre salió del hospital en una semana. Instalado en casa de Carmen con enfermeras que venían de Úbeda. Y las visitas se volvieron festines, paellas cocinadas en el patio. Donde Javier picaba cebolla con lágrimas de risa. Y mi padre contaba anécdotas de su juventud en los 60. Bailábamos sevillanas con cualquiera. Sin preguntar. No todo era idílico, Manolo gruñía comentarios torpes. Y algunos vecinos en Jaén aún lanzaban miradas. Pero el precio del silencio había sido pagado. ¿Y ahora? El aire se sentía más libre. Javier y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de San Ildefonso. Con balcón al castillo y vistas a los olivares que se perdían en el horizonte. Decoramos con sencillez, azulejos andaluces en la cocina. Libros de poesía en las estanterías. Y un olivo en maceta que regábamos juntos los domingos. El sexo renació con frescura. Explorando cuerpos sin sombras, las noches. Charlas profundas sobre el futuro o tal vez adoptar. O mudarnos a Granada si Jaén apretaba. En el trabajo. Renuncié a las pólizas por un puesto en una ONG local de derechos LGTB. Organizando talleres en institutos donde Javier invitaba a sus alumnos, mirad. El amor es como el aceite, puro. Si lo dejas fluir. Pero la curación tenía su precio. Miguel. El motorista. Se abrió más, su hermano Raúl volvió de Madrid para una visita. Y en una cerveza en la Pepa. Nos contó de rechazos pasados que lo habían endurecido. Vosotros me disteis vergüenza. Admitió.
Y brindamos por silencios rotos. Mi padre, en recuperación, tuvo recaídas, noches de tos que me aterrorizaban. Pero cada vez me pedía, cuéntame de Sevilla. Javier lo hacía, con anécdotas que lo hacían reír hasta dolerle el pecho. Carmen, transformada, nos invitó a la verbena del pueblo, bailamos un fandango torpe. Sus manos en las nuestras sin pudor. No todo sanó de golpe. Javier tuvo crisis de celos retrospectivos y si te arrepientes. Y yo. Pesadillas del parque donde las naranjas se pudrían en mis manos. Pero las enfrentábamos, terapia en Jaén. Con un psicólogo que entendía la jaenería, ese mix de fe y fatalismo. Y paseos por la Alameda donde revivíamos el gesto. Riendo ahora de su absurdo poesía. El mundo exterior mordía, un artículo en El Ideal sobre agresiones homofóbicas, nos recordó que Jaén no era progresista del todo. Pero respondimos con una carta abierta. Firmada por nosotros y Miguel. Que generó debates en las tabernas. Mi padre se curó lo suficiente para volver al olivar. Podando con manos temblorosas pero firmes. Y una tarde. Bajo un sol de junio que doraba las hojas. Me dijo, gracias por no callarte. Hijo. Me salvaste a mí también. Lágrimas brotaron. Y lo abracé. Sintiendo su bigote raspando mi mejilla como un perdón áspero. El final no es un cierre con lazos rosas. Sino un amanecer en Jaén, Javier y yo en el balcón. Café humeante en manos. Mirando el castillo teñido de rosa. Mañana. Taller en el Insti. Dice él. Besándome la sien. Y yo. Con papá al olivar. Respondo. No hay grandes victorias. Solo esta quietud ganada, el amor. Expuesto al sol sin marchitarse. ¿Y si el mundo nos mira torcido? Que mire. Hemos aprendido que el silencio puede gritar. Pero la voz. Libere. En el parque. Un olivo centenario sigue susurrando, ¿quién dirá la última palabra? Tal vez ninguno. Tal vez eso sea la verdadera fuerza.